Hai sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-na, nigimna da·o, da·alni video-de ian ong·gen, nigimna maikai an·ching ia OTG cable-chi ia phone-ona ia memory card-oniko apps-ko ra·rikgenmo. Hai nigimna da·o an·ching video-ko joljol start ka·na. Nigimna ia OTG cable, ia OTG cable-ko anga uno teken phone-o. Ia OTG cable-ko phone-o tekjokmo, ianibo. Phone-o tekjok, nigimna da·ode ia memory card, ia memory card-kona ia OTG cable-o nie tekbo. Ua tekjokmo, ia tekbajok. Nigimna da·ode mai dakna nanga nibo. Nigimna da·ode, uko dike salonbo, salonbo nike salone USB drive inggipako sikewatbo, nike sikewatbo. Ani sikewatde ia Bluetooth-kobo ia, iade memory nakatbea, nigim general app, ia. Ada ia KineMaster-ko ra·atgen, nibo. Ua KineMaster-ko anga install ka·atgenmo. Install ka·atenga KineMaster-ko, da·o sengbo. Sengbo. Open ong·abo, ia open. Open ong·jok, nigimna da·ode, done dakbo. Da·ode, nibjok. KineMaster. Ua KineMaster napjokomo ua. Ua nibo ia KineMaster napjok. Ua memory-nikon ra·rikjokmo, ia memory-niko ia phone-ona ra·rikjok. Nigimna ra·rikna man·gen. Da·ode maikai ia nang·ni phone-oniko, ia phone-oniko ua memory-ona gitko chipatgen. Nigimna hai da·o niangskana. Dakemna Play Manager-ko open ka·bo. Dakemna ia photo-ko ia mark ka·bo. Dakemna ia move ka·de noknino copy ka·nade ia copy dongane iane. Deba ade move ka·degen. Dakemna ua USB storage inggipana move ka·atbo. Dakemna anga ua music-ko donatnama, iako ia ua paste ingipa donga, paste ka·atbo uko. Paste ong·jokmo da·ode. Nibjok, da·o Play Manager-chi naptaibo. Nikemna ia USB ingipa donga, uko sikdepbo. Da·ode music nibjok, iara. Ia photo ra·rikjokbamo, ia photo-ko, ia phone-oniko, ia memory-ona ra·rikjokbamo, ia memory-ona. Nikemna na·simang taina man·gen, da·alni video-de iasan ong·gen nikemna. Nikemna sakantikon mitela, chakchike niangpabo, nikemna na·simang ia video-ko namnikode like ka·atna, share ka·atna, aro comment ka·atna gualpanabe. Nikemna hai da·alni video-de iasan ong·aigen, nikemna sakantikon mitela, bye bye.